gamla fjóra gata flauta mín. Hvað úrið mitt? Hvað þetta hitt? Hvað bláa skýrta trefellin og bestið mitt? Ég viss að það var hér að þykja. Sérðu svolta ská, sérðu þráð og ná. Sérðu lífin, sérðu diskin, sérðu og mitt drifna. Sérðu pottanna og segla karnars pottanna. Sérðu heftir sem ég las Hottington tóttanna. Ég viss að það var hér að þykja. Sérðu töskuna, sérðu flöskuna, sérðu ekki, sérðu reikin, sérðu öskuna. Hvað er peysan blá, hvað er bingjan smá, hvað er flísin sem ég stakk í mína stóru tá. Ég viss að það var hér að þykja. Hvað er hágreisan, hvað er eldspýtan? Hvað er kakkar, hvað er jættur, hvað er jónatar? Þetta er ljótt að sjá og samleita má.